Biaksamna Lai Siangtho mun khat kong sim khit ciangin ah, hun ap thungetna, tua khit ciangin ah Shalom Worship Team te tung panin ah amau makaihna tawh mate worship sungah lut ding hang a, bulletin ah i muhsa mah bangin ah sumpiamna huam thungetna dong ciang a banbanin ah a kisamkhol hi pah ding hi hang. Late 96, tang 6na le tang 11 panin ah tang 13na sau simsim pian khat hong sim ning. Pahtawina le letnate ama mai-ah om a, hatna le hoihnate ama omna mun siangtho ah om hi. Tang 11 panin ah 13. Vantung mite kipak henla, leitung mite lungdam hen. Tuipi le a sunga om khempeuh awngta uh hen. Lo le a sunga om khempeuh nuamin diang uh hen. Gamlaka sing om khempeuh in Topa mai-ah lungdamin la sa hi. Bang hang hiam cihleh amah hong paita hi. Leitung mite thu a khen dingin hong paita hi. Amah in thumaanna tawh leitung ukin mite thu ahi bangin khen ding hi. I simkhiat Topa kammal i tanciat adingin Topan thupha pia ta hen. Hun ap thungetna nei ni. Kong biak uh Pa Pasian, tuni Topa, nipi kal khat sung tawntung ka nuntaknate uh hong cing hong kem in ah, na nipi siangtho hun nuamte sungah Topa Pasian, nangmah biakpiakna a lui kik thei dingin ah Topa, sakpan khangpan hong pai ka unau ite uh tawh hi ta leh Topa Pasian, Shalom pawlpi mite a kuamah kimciat Topa, hun hoih hun nuam hun pha hong musak na hih manin na hehpihna hong phat ung. Zek ta in, Topa Jesu min suangin hun le vaite khempeuh na khut kong muanhuai sungah kong ap uh hi Pa Pasian aw. Hello, hello. Halleluiah. Pasian min phat ding i ready ta hia? Yes. I ready a leh i vekpi in ahi thei teng ding to in ah phat ding pahtawi ding ah kilawm kumpi Jesu pahtawi khawm pah ziahziah ni maw? Amen. Amen. tungtawnin nang ahi. Nang bang, nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thangvana zong, sim lei le thangvana zong, thupina vaihawmna khempeuh, Nang bang kua dang om lo hi Topa. Aw, leitung vantungah Topa, a lian penpen kumpipa in a neu penpen kote nong phawk khak manin lungdam. Na itna in kote hong zongkhia tantan hi Topa. Nang bang pa in kong neih khak manun lungdam ung Topa. Nang bang lawm hoih Jesu kong neih khak manun lungdam ung Topa. Oh, nang na hoih hi Topa. Nang na lian hi. Halleluiah. Oh, nang bang kua dang om lo hi Topa. Ka hihna khempeuh uh sung ken na mainuai-ah kong kilui uh hi Topa. Ka hihna bangbang un kong zuatnate uh nangman sang in Topa. Oh, nang bang kua dang om lo hi. Minthanna khempeuh hong pia ung ei Topa. Pahtawina khempeuh hong pia ung ei Topa. Oh, lungdam lua ung ei Topa, lungdam lua ung ei Topa. Hong bia ung ei Topa. Hong bia ung Topa. Hong bia ung Topa. Oh, halleluiah. Hong itna kam gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Jesu in keimah hong itna kammal gen zawh hi lo. Hong itna, hong itna kam gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Jesu in keimah hong itna kammal gen zawh hi lo. Hong itna, hong itna kam gen zawh hi lo. Lungdam ei Topa. Hong itna kam gen zawh hi lo. Jesu in keimah hong itna kammal gen zawh hi lo. Lungdam ung ei Topa, nangmah kong phawk khak loh laitak na leng un kote hong nusia ngei loin nong itna in hong zongkhia tantan ahih man lungdam Topa. Halleluiah, halleluiah. Tunin ka hih theihna khempeuh uh sungkhia in na min kong pahtawi uh hi Topa. Minthanna, pahtawina, ukzawhna khempeuh nangma hi tawntung ta hen ci-in ka nuntakna khempeuh uh nangma khut sungah Jesu min tawh kong ki-ap kik uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam ei, i vekpi in tu kik. Phat masa hang, kei bang ka lung nuamsa mahmah ing ei. Topa in khangnote hong zatsak semsem ta hen. Sumpiam nadingin ah Lai Siangtho mun khat sim ning. Mate a lian 6 a neu 20 le 21 hong sim ning. Nget le kekseu in a siatsak theih lohna, gutate in buluhin a guk theih lohna mun vantungah sum le pai na khol un. A hang pen na sumkholna munah na lungsim zong om ding hi. I simkhiat i Pasian in a thakin Topan thupha piaksak ta hen. Sumpite am ni. Itna sang pen tawh hong it a nuntakna hong piakhia Topa Pasian, tuni-in nangmah biakpiakna Topa Pasian aw, ka hun le ka nuntaknate uh kong piakhia uh hi. Nangmah hi Topa kong biak uh, tuni-in kong biakpiaknate hong sang ta in. Topa, ka lungsim ka ngaihsutna bek uh hi loin, nangmah nong piaksa sum le paite, van le nate Topa, na mainuai-ah hong lui ung Topa, a namtui a santak biakpiakna hong suaksak ta in. Topa Pasian, nong piaknate sung panin ah sawma khat ahi zongin, citpiakna ahi zongin Topa, building adingin a kisam sum le pai, van le nate hong kipiakhiate Topa, nangmah in ah guaksuak het loin Topa, nangmah minthan nadingin hong zatsak in. Topa, bek tham loin ah ka ngahna uh Topa, a sem a bawl company ahi zongin ah, mimal sumzonna online pan ahi zongin Topa, van le nate zuakna pan ka ngahna khempeuh uh ah Topa, nangmah in ah na tate sumzonna a gang semsem dingin Topa, nangmah in thupha hong piak, hong pia kim ciat ta in. Ka sepna ka bawlna uh ah zong Topa, nangmah hong phawkin, nangmah Topa Pasian hong piakhia nangmah na hih lam a thakin nangmah hong phawksak ta in. Topa Pasian, hih sungah Topa, biakinn sungah a ki-ap sum le paite bek hi loin, a pualamah zong Topa, meigong tagah a cimawhte a huh zo semsem dingin pawlpi mi mimal kim nangman thupha hong pia lai ta in. Sepna bawlnate bek hi loin Topa, ka ngahna uh a bangkimah nangmah in ah Topa, a zah tampi Topa Pasian aw, thupha ka ngahna hong suaksak inla, Topa, nangma adingin sum le pai le van le nate khempeuh Topa, nangmah in ah thupha hong piaksak in. Na tate adingin Topa Pasian aw, mailam hunah a diakdiakin Shalom pawlpi sungah ahi zongin Topa, ka khangnote uh nangma adingin hong zatsak ngiat inla Topa, nangma minthan nadingin le nangma khuavak a tangsak ka khangnote uh zong kong ap ngiat uh hi. Topa Pasian, tuni-a phatna biakpiaknate hi ta leh Topa, neihsa tawh biakpiaknate khempeuh nangmah in ah a siangtho a santak biakpiakna nang suahsak ding lunggulhin ka Topa Jesu min tawh thungenin kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Khai, tha ngah mahmah ngei mate, tuni biakpiakna hong makaihsak Shalom Worship Team-te Topa'n thupha hong piaksak semsem ta hen. Sumpi ngapsak a, Pa Sumpu tungah zong nakpi takin lungdam. Pawlpi lam panin ah maitang thak muak ding i om hia guai? Den ciangciang kei a sunglam ka lut ciangciang mu lo ka hih manin ah ang khonung tunam leng theisak vo maw, hehpihna tawh i gei-ah. Hi ni a padal sante zong kikhawm thei eite lungdam ei mate, khutbetna tawh muak ni ei guai. Tua le, a lam na deuh pan mate, Asheville pan nai 2 le lang bang pan ang pai Thangpute zong khutbetna tawh muak ni ei guai. Ina lungdam hang ei, ina zani in zong kipulak hang ina, lungdam bawlvai, Christmas Eve, 24 ni nitak panpan ni aw, 24 ni nitak pen ah, ni thum ni nitak mate, nipi zawh ni thum ni nitak hi ina, tua pen, nupiten hun tawh kisai nupiten vaipuak hi a, hun kipat hun ding pen nitak nai 7 pan hi ding hi. Tua le nek le dawn vaihawm ding pen Shalom papite ci hi maw kei guai. Upa hi lo ina papi khempeuh maw a kipia zo zahzah, kilawmtatna kawm mate, men fellowship zong nei zo lo hi cianga, buhcim le aksa i huan loh sawt ahih manin huan khawm ngeingai leng hi lo dia maw? Nipi zawh ni thum ni nitak a i nek ding. Tua pen nai 4 khawng a kituah leng i lem dia guai mate. Ina thasan khawm ni ei, i kilawmtatna hi ding cih tua kiphawksak nuam hang ei. Tua khit ciang sani cih kha pahpah ing e. Ni thum ni nitak mate, 24 ni nitak phatna la a sa nuamte, Pasian min phatna la a sa nuam peuh ina nukang tungah nung na apsak nang uh maw, tua kithum nuam hang ei. Tua khit ciang 25 ni Christmas ni pen hun tawh kisai upaten len ina, sun 12 liana hun i kipat zawh nang hanciam ni mate. Ina 12 a kipan ding ih ciang 11 kim bangin tung zo leng mate, nop mahmah ding. Kum khat a, a diakdiakin Susie-te bang khat vei ni khat off day, a full day i ngah ni tua ni bek ahih maninah kikhop lap mahmah inah, hih lai munah kikhop ma inah mate, fellowship nei khawm, kiho khawm le hang nop ding hi cih zong tua kiphawksak nuam hang ei. Nek le dawn tawh kisai pen Satauyi Committee ten a hoih penpen a na vaikhak uh ahih manin zan ni a i pulak mah banginah, a lim mahmah ding le tukum pen a special deuh zong tampi tak mah a tung maw, 5000, 6000 kim bang tung le kilawm inah. Tua ih cianga kei khutbetna tawh muak dih nei mate vaihawmte. Inah tua i veng i paam mate i mel theihte nek ngaih, i nek ngaihte sam inah, Pasian min tawh biakpiakna lui khawm ding a, kha an le taksa an ne khawm ding hi hang maw, a kicing mahmah ding kivaihawm ding ahih maninah tua, khual panate zong maw hih lai mun pan sam ngiat ung ei, hih kima um Raleigh lamate ahi zonginah Florida lam ahi zong mate, state danga omte zong sam ung cih hih mun paninah kisam hi ni. A mimalin phone tawh i kiho zawh loh hang hih man, hih mun paninah mate i kisap pen a kimang pah hi cih zong kiphawksak nuam hang ei. Tua khit ciang Christmas ni zong phatna la a sa nuam peuh inah kei tungah le siapa tungah zong maw ki-ap thei inah, nung ap ziahziah nang uh maw. Lamen hang ei mate Pasian min phatna. Tua khit ciang, kum cin lama pen a naite kibang lo ahih teh maikal a pulak mai ni aw mate, i mix up di haw khat kha thei ding ahih teh tua, lungdam bawl tawh kisai pulak mai nin. Tua le USB, lakhui mate, Pa Mang Francis pan hi a mai a nung na zuaksak zel inah ZCCC Nashville pana pen tha kipia thei lai hi, tha a piasate zong nakpi takin lungdam hi cih maw. Tua ken pulak ning ei, tukum bei ma inah khak kik nuam ahih maninah tha kipia thei lai hi, kal khat sung hun om lai sung inah cih maw. Tua ken tua teng pulak hi ning inah, kong pulak khak lo a kilawm pulak ding om le siate ahi zonginah kong pulak ding le a zomah department dang pan om le ci ni aw, lungdam ei le. Halleluiah. Halleluiah. Department dang pan om kei le kei department pan ding ning ei. Nakpi takin lungdam ei. Kum khat tawntung Topa na pawlpi bupin a cidam nang pia mate. Tuna kaltawpna, kaltawpna zom ci dia. Topa na tua ciang kithuah pia maninah tua Topa tungah lungdam ko masa hang. Inah tuni Topa min phatna kong nei ding pen tua hong suak ding Jesu mate, eite hong itna mate, gengen inah sasa nuam ing cih Topa min phatna nei ning inah, a la pen Zomi Vocal Band ta mate, ZVB suak ve mate, Australia te ahi. Inah theite inah hong sakpih ziazia un cih Jesu min tawh hong cial ing ei. Gen zo lo To Jesu hong itna sim lo. Gen ding le sak ding dang bangmah om kei e. Aw To Jesu itna sangin manpha zaw a dang om kei e. Gen in, gen gen in sa sa ning. Jesu'n kei hong itna la in, zai la in sa sa ning. Jesu hong itna gen ding sim lo a dang om kei e. Gen in, gen gen in sa sa ning. Aw Jesu hong itna gen ding sim lo a dang om kei. Launa pan khamuanna, zawnna pan hauna, dahna pan lungnopna, natna pan damna hong pia. Aw sihna pan nunna hong pia, Jesu itna gen cim thei keng. Halleluiah. Gen in, gen gen in sa sa ning. Jesu'n kei hong itna la in, zai la in sa sa ning. Jesu hong itna gen ding sim lo a dang om kei e. Gen in, gen gen in sa sa ning. Aw Jesu hong itna gen ding sim lo a dang om kei. Jesu hong itna gen ding sim lo a dang om kei. Topa'n Jesu hoihna gen kim zo dingin mimal kim thupha hong pia hen. Zak nop hiauhiau mawk ei mate guai. A la la hoih, a la mal la hoih, a sapa la siam mawk in. Kidai dide lian mawk ei. Topa'n zatsak semsem ta hen. Khatvei khutbetna tawh pahtawina pia lai ni guai. Pawlpi sungate pen, lasa pawlkhatte pen a aw hoih in lasak siam khol lo ve. A hiang pawlkhatte pen lasak a aw hoih lo hang lasak siam ci om in ah, ei pawlpi sungate bel aw la hoih, lasak la siam vive hi mawk in ah, angtang mahmah ngei. Topa'n zatsak semsem ta hen. In ah ken thungetna nei ning maw. Topa, tuni 2025 kum a dingin ah a nipi tawpna nihna ciang dong nong kalsuanpih lungdam ung. Biakinn sung zong pumpi mahmah tawh puakin hih mun a tung zo dingin thupha nong piak lungdam ung. Kote hatna hang hi kei, nangmah nong itna, nangmah in nong puak manin ah a tung thei ka hih man zong lungdam ung. Hih ciang nong kalsuanpih lungdam ung Topa. Tuni in ah hih lai munah kote tawh kibangin ah hong pai nuam hi mah napi in ah, damlohna hangin ah, ahi zongin nasepna hang, ahih kei leh thu tuamtuam hangin ah biakinn sung hong tung zo lo ka sanggam itte uh, pawlpi sungah um mimal khat ciat nangmah in thupha hong piaksak ta in. A diakdiakin tu sung teng bang zong flu hangin ah Topa na, a na a sa kote theihpih khak loh um kiaukiau ahih manin amaute zong Topa nangmah in damna hatna hong guatsak ta in. Pawlpi sungah tu laitakin Topa nangmah in ah na tate thupha hong pia inla, Topa Pasian aw, pawlpi sungah cina luna a dang Topa Pasian aw, ko ka phawk khak loh a kipan Topa cina ka thunget ngei teng uh Topa nangmah in thei khin teh. Hihte khempeuh Topa nangmah in ah na vanglian khut tawh hong lawnsak in, damna ngahsak ta in. 2026 cidam sitset in ah Topa a dawn thei dingin ah na tate thupha hong pia kim ciat ta in. Pawlpi sung mission sep, ministry te ahi zongin ah mission sepnate hong lawhcingsak inla, a diakdiakin ah ka missionary te mahmah tungtawn panin ah hih Christmas hun sungah amau zong a sepnop a bawlnop uh tampi tak om a, hihte khempeuh sum le pai kisamte tawh sum le pai hong guatsakin sepsiamna, bawlsiamna thupha hong piaksakin hong lawhcingsak ta in cin zong na hehpihna kong ngen uh hi. Pawlpi sung ministry sepna tuamtuamte hong lawhcingsakin, nupi kipawlna pan khangnote department tuamtuam ah nangmah in lawhcingsak in ah, hih ciang nong kalsuanpih mah bangin ah mailam nuntakna zong na minthanna, na gam le leitang zaina dingin ah a semsiam, a bawlsiam semsem dingin ah na tate thupha hong pia kim ciat ta in. Sangkah nangmah thu a sinte online pan ahi zongin ah, kumpi sang pilna siamna a sin mimal khat ciat nangmah in thupha hong piaksakin, a ngim a tupna uh tangtun in ah gualzo in, lawhcingin hihte hangin ah amaute nuntakna a kilapsangna le nangma minthanna, midangte noptuamna a pianna ahih theih dingin zong Topa nangmah in thupha hong piaksak ta in. Pawlpi sungah tu laitakin innkuan kim nai lo zong pawlkhat um ung. Kawlgamah ahi zong mun tuamtuam a um ka innkuanpihte uh, nu le pa, zi le ta a sam cih bang zong pawlkhat um ka hih manun, hihte Topa nangmah in ah lampi hong honsakin a sawt lo in ah cidam takin hih USA leitang hong tun theih nadingin zong Topa nangmah in ah lampi hong honsak ta in. Na khut sungah kong ap uh hi. Topa, hong tung ding Christmas te ahi zongin, kum thak te ahi zong, thu nawngkai la nawngkai om lo in ah, lungsim suakta takin ah hunte ka zat theihna, manpha takin ah hunte ka zat theihna dingin zong nangmah in ah thupha hong pia ta in. Pawlpi maban Topa nangma khut sungah hong ap ung. Biakinn lunggulh ung, mihing lam pan kote hih theihna pan hanciamin thu ngenin ka kalsuanna uh hih ciang tunpih Topa nangmah na hih manin lungdam ung. Tu laitak nong piaksa pawlpi i van le na, neihsa lamsa, inn le lo, mawtaw, sum le paite nangman mimal kim mahmah zong cingkemin, hihte a na lungkhamna hi zaw lo in ah nangma minthanna hi semsem in ah, a sawt lo in ah nong piaksa biakinn thak sungah pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong cidam takin ah biakpiakna ka neih theih nung Topa nangmah in na tate thupha hong pia kim ciat ta in. Hih ciang kalsuanpih lungdam ung Topa, tuni in ah nangma mainuai ah, aw Topa Pasian aw, hih bang kong kalsuan uh ciangin ah kikhop hun simin ah Topa nangmah mah mitsuan a, nangma mainuai a santak, nangma san theih biakpiakna a lui mimal kim ka hih theih nadingin ah thupha nong piak ding lunggulhin, sihna pan a thokik Jesu Khrist min suangin thu teng khempeuh kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Kicing takin ah thungetna hong neihsak siapa tungah nakpi takin ah lungdam hi hang. In ah Topa in ah mailam ah hong zatsak semsem ta hen. Ei Shalom pawlpite pen hampha hang mate. Hih dan sia hoih i neih maw? I siapa hi taleh, siamahnu hi taleh, a lungduai mahmah sia tuucingte neih i hih manin ah nakpi takin lungdam hang maw taw. In ah gengen leng tam peuhmah in cin ah tuni thapai gen leng zong a bei ding hi kei in ah tua ciang ci phot ni in ah. In tu-in ah eite a nungta Topa kammal tawh khanvakna hong nei ding Siamahnu sam nuam i hih manin ah, aman ah a tawpna dong maw taw, hun zawh lungdam koh thupha piakna dong aman ah, hunte hong la to suak ding hi. In ah khatvei amah le hong gingkhia ding a nungta Topa kammal le a zang ding Kha Siangtho i muakna in ah i vekpi na dingin ah i khutte sanglap in ah a ging theithei in ah beng ni le. Na khawl phot vua le. Lungdam mahmah ei, i pahtawi ziahziah, i muak ziahziah Topa'n mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Khai le tukik nai lo in ah Pasian kammal simkhawm ni maw guai. Philippi, tuni i thanglak khop dinga kong teel Lai Siangtho, Philippi a lian 2 a neu 5 pan 11 i vekpi in simkhawm ni. Khat, nih, thum. Note in Jesu Khrih lungsim puakzia na nei un. Tua lungsim puakzia in Jesu Khrih in Pasian pianzia nei napi-in Pasian tawh a kizakim theih nadingin thatang hat thu a suang kei hi. Amah kiniamkhiat tawmzaw a, nasem lim a hong puazaw hi. Mihing bangin amah hong kibawl a, mihing tektek mah a hong sun hi. Amah hong kiniamkhiat tawm a, singlamteh tung nangawnah sih ding a ut hi. Hih thu hangin Pasian in a lian penin amah koih a, min lian dang khempeuh sangin a min lianzaw in a koih hi. Tua ahih manin vantung, leitung, leinuai-a um mi khempeuh in Jesu pahtawi-in khukdin ding uh a, Jesu Khrih in Topa ahi hi, ci-in tangko-in Pasian a minthangsak ding uh hi. Lungdam ei, i vekpi in tukik ni. I simkhiat Topa kammal, Topa'n thupha a piaksa a kammal tuni sun hunah eite tanciat a dingin Topa'n a thakin thupha hong piaksak ta hen. Khai le lungdam ei, khuahunte kikhelkhel in ah, khuahunte hong vot hiauhiau mete, tua dan mah a, damlohna tampi tak hong um, i khua sungah ci ni in ah tu laitak flu season, khuahun sia, phalbi hanga, flu kinei ngeingai ci ni, flu hun ahih mah banga pawlkhatte i tate naupang pawlkhat bang flu vei kei, damlo tampi tak um kawmkal panin Topa'n mimal hizah bang kaikhawm ahih manin i biak Topa min phat masa hang. Damlote khempeuh zong Topa'n lawndamsak ta hen. Kei zong ka aw bang hi thialthial kei, mete i awte kilaih kei. Ci ni in ah, khuahunte bang zahta in sia in, mihingte bang zahta in i lungsimte kikhelkhel, khuahunte kikhelkhel mah ta se leh, natna a hunhun in tung mah ta se leh, i Topa hong itna kikhel ngei lo hi ve aw. Halleluiah. Tua Topa min phatin um tawntung ta hen. I Topa hong itna cikmah kikhel ngei lo, itna tawh hong it den i biak Topa a bia kha, a nei kha mimal kim hih manin i Topa min phat masa hang. Tua khit ciangin, 2025 kum ai dingin, kal tawpna nihna ci ni mete, kal 50 le kal nih a om sung pan kal 51 sung bang hong tonpih hong gualzawhpih Topa'n minthanna tang ta hen. I nuntakna ah lungngai leng mete, kal 50 le kal nih, kal khat bekbek in sam lai ei guai, kum bei ding mete, mai kal kal nipi khat bek cian lai. Tua sungah i nuntakna lungngai kik leng, khualzin bang i nuntakna ah, i tuahkhak, i phutkhak kibang kim lo hi guai. I phutkhak haksatna pawlkhat um a, lungnopna, lungdamna, pahtawina i ngahna zong pawlkhat um in, i lungkhamna, khakkuna, khitui luanga i thuak hun tam veipi tak um a, tuate khempeuh hong gualzawhpih Topa min phat tawntung ta hen. Topa min kiphat tawntung ta hen. Tua khit ciangin ah, 2025 kum i khualzinna lampite ah hong tonpih Topa hi a, haksatna om lo hi lo, haksatna tampi tak nawkpih a, lungkhamna om lo hi lo, lungkhamnate hong gualzawhpih, nasepna haksa lo hi lo, haksatna sung pana hong gualzawhpih Topa ahih manin i Topa min i phat hi. Kal khat pekpek a cian lai hun sung mah ah zong Topa in mimal kim kem henla, tun zong tung ding Christmas Day mete, 25 ni pen nai 12 a kipan ding i hih manin, a nai a gamlamte zong phawk hang mete, amna ciat panin Topa in kemin cidam takin hih munah biakpiakna lui thei-in, Jesu Khrist hong suahna lungdam bawl cidamin pawlpi kimin innkuan kimin a dawn kim thei dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. I Lai Siangtho simna sungah lut leng, i Lai Siangtho simna tungtawnin a thulu dingin ah bang teel ka hiam cih leh, kiniamkhiatna tawh hong pai Jesu Khrist cih, tua Jesu Khrist i thu tuni-in ah kiniamkhiatna tawh leitungah mihing banga van tokhum nusia-in, van minthanna, van hauhna, van nopsakna khempeuh nusia-in kiniamkhiat a hong pai Jesu Khrist thu tuni-in ah gen nuam hi hang. Tua lai-ah bang gen masa nuam ka hiam cih leh, i Topa Jesu Khrist pen leitungah hong suahna in, leitungah mihing banga hong pianna, lungdam bawl i cih Jesu Khrist mihinga hong piankhiatna in ah, Pasian mahmah, amah le amah leitungah a tuam vilvel a hong kilakna hi ci-in a masa penin ah gen nuam ing. Bangci bangin a tuam vilvel in kilakna hi ci-in sese ka hiam cih leh, Pasian kilakna nampi nih um a, nunglam zong hih lai mah ah ka gen ngei hi. General revelation le special revelation um in, a huamkima kilakna, a tangpi-a kilakna ci um in, tua ahi a leh a bawlsa mihing, ganhing, nikha, aksi, na khempeuh tungtawnin a nungta Pasian um takpi hi ci-in ah kimu thei hi. Tua in ah Pasian kilakna, a huampi, a tangpi-a hong kilakna, Pasian kilakna hi a, tua pen ei thu um mite in i up khat hi in, ahi zongin ah hih upna tawh kisai in ah ka gen nop khat ah bang hiam cih leh, New Orthodox a phuan ahi, Karl Barth a kici, Lai Siangtho sang naupangte in i zakzak mete, sang a siate in gengen, Karl Barth in ah bang na um ci ciat hiam cih leh, mihingte nuntakna sungah ci, hih mihingte pen mawhnei mi i hihna tawh kizui-in a huampi, a tangpi-a hong kilakna pen um lo hi ci hi Karl Barth in. Bang hangin a um lo hiam cih leh, mihingte sungah mawhna hong lut a kipan, mawhna, Piancil a lian 3na sungah mawhna mihingte sungah hong lut ni a kipan, mihingte in Pasian cikmah in ah mu kik ngei lo, Pasian tawh kizom kik ngei lo ahih manin, Pasian cih limlim, mawhna in tuamcipin mawhna hangin mihingte pukcip ahih manin, tua general revelation cih pen um lo hi ci-in ah Karl Barth in na na um hi. Ahi zongin ah bang na na um hiam cih leh, hih Karl Barth mah in ah pen Pasian hong kilakna pen general revelation cih hi tuan lo, a special revelation cih hi tuan loin, Pasian kilakna pen Khazih hang, Jesu Khazih bek hangin ah Pasian kilakna um hi ci-in ah na na um teitei hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tuni-in, tukum 2025 kum lungdam bawl i dawnna ah Pasian amah le amah, mihingte in, mawhnei mihingte in i up theih nang, i muan theih nang, mawhna panin a sicip ding nang le kei, tuni in ah tawntung mun puak, Pasian tawh i kizopna a kitatsa hong pehkik, tua Jesu Khrist hong kilakna hangin tuni in ah nang le kei Pasian tawh a kizom kikte hi hang. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua Jesu Khrist hong kilakna tukum 2025 Christmas hun sungah a dawn ding, Christmas a dawn thu um mi mimal kim khat ciat in, Tua Jesu Khrist lo in ah Pasian tawh kizom kik thei lo hang a, Jesu Khrist lo in ah i mawhna mai ngeingei lo hi ci-in a thakin a phawk khinsa, a thei khinsa ten zong a thaka a phawk kik leh, midangte i mawhna, ei i mawhna a mai mah bangin midangte i mawhna a maisak kik zo thu-um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tua ciangin i thulupi nuai-ah bang gen nuam lai hiam cih leh, tua Jesu Khrist piankhiatna in ah a pianna mun pan en leng a niam penpen mun Bethlehem ah Jesu Khrist suak hi. Topa in minthanna tang ta hen. Lungdamna Mate a lian 2 a neu 1na sungah bang kici hiam cih leh, Judah gam a uk ahi Herod the Great in ah Judah gam a uk laitak hi a, tua hun laitakin bang thu hong piang hiam cih leh, Lungdamna Mate a lian 2 a neu 1na ah, Herod in Judea gamah kumpi a sep hun laitakin tua gam sung Bethlehem ah Jesu a suak hi, ci. Topa in minthanna tang ta hen. Jesu Khrist Bethlehem ah suak takpi hi ei guai. Tua a suahna in ah a niam penpen mun hi ei, ahi zong a nuai-ah simsuk lai leng, mipilte kiangah Jesu Khrist suak hi cih vana aksite kilang in a om ciang, Judah mite kumpi ding suak hi, piang hi cih a kilat ciang, mipilte hong pai in ah Jesu Khrist a suak naungek Jesu Khrist bia dingin hong pai uh hi. Amaute i ngaihsutna ah Judah kumpi ding, Judah mite kumpi ding a piang ahih man ci-in, Judah kumpi umna, kumpi huang sungah a suak ding sa uh ahih manin, Jerusalem khuapi sungah Judah mite i kumpi umna, Herod kumpipa umna ah hong pai uh hi mawk hi ei guai. A sang penpen, a khuapi pen, a khualian pen Jerusalem khuasung ahih kei leh a kim a pam a khuapi dangte ah Jesu Khrist, Judah mite a uk ding kumpi naungek Jesu piang le kilawm hi. Mihing lam pan i ngaihsutna ahi zongin ah kiniamkhiat in a niam penpen, a khuaneu pen ci-in ah, Bethlehem khua ah naungek Jesu hong suak mawk hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua hong suahna in a niam penpen mun ah hong suak bek tham loin, a kisial nang, a zintun nang um lo mete, a inn a i theihsa dan mah a, Tagawng Sayen a kilak laitakin ah zin tam lo mahmah ahih manin a zintun nang mun uh awng loin, a suak naungek Jesu Khrist pen a kisial nang mun awng lo, a kisial nang lupna tung awng lo ahih manin, a kisial nang room awng nawn lo ahih manin, gan an nekna kuang sungah kisial mawk hi. Tuni-in ah a niam penpen munah hong la, a niam penpen kiniamkhiatna tak tawh a niam pen munah hong piang, a niam pen munah mun la i biak Topa Jesu Khrist ahih mah bangin, tua hong kipiankhiatna in ah bang lahnopna hiam cih leh, khatna ah Pasian kammal a tangtunna hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua Jesu Khrist Bethlehem ah hong pian theih nangin, a pian ma hua hun lai pek kum za tampi hun lai-in ah, kamsang Micah Pasian in na na hopih in, Micah a lian 5 a neu 2na sungah Bethlehem khua ah a pian ding thu Micah in na tangko khin mawk hi. Tua Pasian kammal a tangtunna hi. Pasian kammal a tangtun nadingin ah a piang naungek Jesu hi a, a Pa kammal a tangtunsak mah bangin tuni-in thu um mi nang le kei in zong a suak naungek Jesu Khrist i dawnna ah, Pasian kammal tangtun nadingin ah nang le kei Topa in zang nuam hi ci-in a thakin kihanthawn nuam hi hang. Tua ciangin ah a Pa deihna a kicin nadingin ah Jesu Khrist leitung ah hong pai hi guai. Pasian i deihna, Pa Pasian i deihna a tangtun nangin Jesu Khrist leitung ah hong pai hi. Ama uttawm thu tawh hong paisuk hi lo hi ei guai. Tua pen Lai Siangtho mun Johan a lian 8, Lungdamna Johan a lian 8 a neu 42na sungah kimu thei hi. Lungdamna Johan a lian 8 a neu 42na ah, Jesu in, kei pen Pasian kiang panin hung pai-in, sorry, hih lai-ah hung um ka hih manin Pasian pen na Pa taktak uh hileh kei na hung it ding uh hi. Keima thu in a hung pai tawm ka hi kei a, ama hung sawl ka hi hi. Halleluiah. Keima thu, kei ut thu in ah kei thu a hong pai ka hi tawm kei a, ka Pa hong sawl, ama hong sawl thu, ama hong sawl, a Pa thu a mang ahihna tuni in hih kammal tungtawn in ah kimu thei hi. Tua ahih manin ah a suak naungek Jesu Khrist in i Topa thu a man mah bangin ah, Pa Pasian deihna bangin ah nungta in ah, Pa Pasian thu mangin ah vanhauhna, van minthanna, van nopsakna khempeuh nusia in leitungah hong piankhiatna in ah Pa Pasian thu a manna hang ahih manin, tuni i Khristian nuntakna sungah tukum 2025 kum Christmas i dawn hun sungin ah i Topa i deihna a tangtungsakte le i Topa i thu a mang, Pasian deihna banga a nungta thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Tua khit ciangin ah mipilte kiangah, mi dinmun sang mahmah mipilte kiangah aksipi tawh i Topa a kilat mah bangin a suak naungek Jesu Khrist hong suah laitakin kuama i thusim loh, mite i pampaih, mite i neu et mahmah ahi tuucingte kiangah zong vantungmi hong kilang hi. Topa in minthanna tang ta hen. Bang hangin ah mite in pampaih, mite in neu et hiam cih leh tuucingte, tua hun laitakin ah Judah mite sungah, Judah mite in Sabbath tang uh ahih manin, Sabbath tangin ah biakinn a pai ngei lo tuucingte hi ei guai. Gam sungah a cin tuu uh tawh nitumin, gam sungah a kep uh tuute tawh nitumin a hun khempeuh uh tua ah bei uh ahih manin, Sabbath tang zo lo, thukham zui zo lo uh ahih manin, tuucingte, mite in a pampaih, a neu et, a nuainet tuucingte hi. Tuni-in nu le pa, u le naute, tua mite i thusim loh, mite i pampaih, mite i nuai et, thukham a zui zo lo, a hoih a man a gamta zo lote kiangah vantungmi in a suak naungek Jesu Khrist i suahna lungdamna thu tangko in ah na na pai uh hi. Tua mah bangin tuni-in thu um mi nu le pa, u le naute, tuucingte mah bangin ah dinmun niam i kisak kha hiam? Tuucingte mah bangin ah Pasian maipha zong zo lo, zong man lo i kisak kha hiam? Tuni-in ah Topa Emmanuel Pasian, nang le kei tawh a tawntung a hong um den i biak Topa hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tuucingte, mite i pampaih, mite i nuainette, a it a, amaute tungah a suak naungek Jesu Khrist lungdamna thu a tangko mah bangin, tuni-in tuucingte mah a bang ahi dinmun niam i kisak laitak, i nuntakna sungah haksa i sak pen hun laitak ahi zongin ah, i lungkham mahmah laitak, i lunglen, i khuangaih pen laitak na tawm a, a tawntung a hong nusia ngei lo Emmanuel Pasian, tukum 2025 kum ah a suak naungek Jesu Khrist, Emmanuel Pasian, eite tawh a tawntung a hong omkhawm den Pasian hi, ci-in tuni-in a thakin ah tha kipia nuam hi hang. Vantung mite tuucingte kiangah hong kilat ciang, tuucingte in, "Aw hi maw," ci ziau lo hi ei guai. Lau in ah, patau in ah, a umna mun vuah um cip lo in ah, a suak naungek Jesu va bia uh hi, ci. Topa in minthanna tang ta hen. Tuni-in ah kei tawh om Pasian hi ei cih ciang lel tawh, ai kei tungah hong kilang Pasian hi ei cih ciang tawh om ding hi lo a, tuni-in i dinmun niam i kisakna mun mah panin thasan a, i Topa biakpiakna lui a, Topa maipha a zong, tuucingte mah bangin ah Topa lamah tha la kik a, tukum 2025 kum a suak naungek Jesu Khrist i dawnna ah, i lungsimte, i thate san kikin, a beisa i haksatna, i lunglen khuangaihnate, i lungkham zingimnate, i daupai lo i kisakna, i mabinna panin ah Topa maipha a zong kik thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tuucingte hong kalsuan ciang guai, Leitung mi lak panin ah Jesu Khrist a bia masa pen uh tuucing teng suak hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tuni-in ah, tuucingte a it, tuucingte tungah a kilang i Topa, tukum tuni-in ah nang le kei tungah hong kilang a, tua hong kilang, nang le kei hong hopih, nang le kei tungah a suak naungek Jesu Khrist hong itna, a suak naungek Jesu Khrist i kiniamkhiatna, a suak naungek Jesu Khrist i nasepna, a suak naungek Jesu Khrist i hih theihna khempeuhte tawh tuni-in ah tua tawh a thei ciang bek, a za ciang bek om lo-in ah Topa maipha zong kik a, Topa lamah a kihei kik thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa'n mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tua khit ciangin ah, i Topa Jesu Khrist a suahna a niam pen ah hong suak bek hi loin, a niam pen mite tungah a kilang ciang bek hi loin, leitungah hong nungta in ah, a Pa na sem in ah, leitungah ministry ni, kum 3 sung bang, kum 3 sung bang a Pa na sem in ah hong omna sungah bang haksatna hong tuak hiam cih leh, haksatna tampi tak tuak, mite langpanna, mite huatna, enna, elna tampi tak thuak a, tuate sungah vanglian Pasian ahihnate, ama hihna khempeuh nusia in kiniamkhiatna lim hong la in ah, nang le ken tuni-in i etteh theih dingin kiniamkhiat takin ah a nungta i Topa Jesu Khrist na na hi hi. Tua Jesu Khrist i kalsuannate a etteh siam thu um mi mimal kim hih theihna in tuni-in a thakin kihanthawn nuam hi hang. Tuni-in ah, a tisei in ah i gen nawn kei ding a, tua a kiniamkhiatna, a vangliatna, a hih theihna, Pasian ahihna khempeuh nusia in ah, a diakdiak ah tampi takte sung panin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, nasem dingin ah hong kithawi laitakin sun 40 le zan 40 sung tawntung antang in ah gam sungah thu ngen hi. Tua khit ciang gilkial mahmah in ah om laitakin dawimangpa a pil dan. Hih lai-a suangte khomun suaksak ve ci mawk e. Topa Jesu Pasian hi ven. Dawimangpa na sawl kei zong suaksak thei lua e, mete guai. Pasian hihna zaza nei ei, mihing hihna zaza tawh leitung ah hong piang hi. Tua hi in ah, aw, suaksak thei mai ngei cin a power a piah het lo i Topa na na hi mawk hi. Topa in minthanna tang ta hen. Mihingte an le tui bek tawh nungta lo hi cih tawh na na dawng hi. Zehna thum bang na na gen in ah, tuate gen nawn kei ni in ah, ama hih theihna, ama vangliatna khempeuh nusia in ah, a Pasian hihna, ama manphatna, ama hih theihna, ama manneihna khempeuh nusia in kiniamkhiat in ah, nang le kei thu um mi, leitung mi, nang le kei itna tawh hong kalsuan i Topa na na hi hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua khit ciangin ah bang gen nuam lai ka hiam cih leh, Lungdamna Mate a lian 26, a neu 52, 53na sungah kimu thei in ah, sim nawn kei ni in ah. Tua munah bang kimu thei hiam cih leh, Topa Jesu a kilehhek laitakin ah, nungzui, a galte tawh a kimuh laitakin, a galte a lehhek ding pa, a lehhek pa, Judas Iskariot le a pawlte hong tungin, tua ciangin ah a nungzuite khat in a namsau a tem lai-in, siampi lian pen pa i nasempa hong sat mawk hi guai. A sat ciangin ah a bil satkhia kha hi. Tua a bil a satkhiat ciang Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, do ding hi leng ci e, mete aina. Do ding hi leng ka Pa kiangah hong huh in ci-in ah kiko hi leng, vantung galkap hon sawm le hon nih hong tuaksuk in ah, hih gal khempeuh susia mang ding hi ci mawk e. Tuni-in ah a vangliatna, Pasian ahihna, a galte do lamin ah pang loin, a galte tungah kiniamkhiat in ah, a galte tungah a ki-ap i Topa Jesu Khrist hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah, bang hangin ah hih zahta in ah kiniamkhiat in i Topa leitungah hong pai zen tam, i lungngai ngei tam, nu le pa, u le naute? Hih zahta gentheih haksatna thuak ding a, Pasian ahihna khempeuh nusia in bang hangin leitungah i Topa hong pai ahi tam? Lungngai kik leng guai. Tuni-in ah nang le kei hong it man bekbek in ah i Topa leitungah hong pai hi zen ve aw. Halleluiah. A thulu nihna ah, Jesu Khrist in ah nang le kei ngit man bek in ah leitungah hong pai i Topa Jesu Khrist na na hi hi. Tua Lai Siangtho mun bang sim nuam ka hiam cih leh tampi om sung panin ah Johan masa a lian 4 a neu 9na hong sim ning. Johan masa a lian 4 a neu 9na ah, Pasian in eite hong itna hong bangci lah hiam cih leh, ama hangin eite in nuntakna i ngah theih nadingin a Tapa neihsun Pasian in leitungah a hong paisak hi. Eite in nuntakna i ngah theih nadingin a Tapa neihsun Pasian in leitungah a hong paisak hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Nang le kei Pasian in eite hong itna bangci bangin lak hiam cih leh ci mete, ama hangin eite in hotkhiatna i ngah theih nangin, ama hangin nuntakna i ngah kik theih nangin ah tuni-in a Tapa neihsun Jesu Khrist leitungah hong paisak hi ve aw. Nang le kei ngit man bekbek in ah Jesu Khrist leitungah hong pai ahihnate hih mun santing ah kimu thei hi. Tuni-in nu le pa, u le naute, mawhna hangin ah a sicip ding, mawhna hangin ah a siacip ding nang le kei hong itin itna hong lakin Pasian hi ven, leitungah hong nungta kei in, hong tuaksuk ziau in, hong gumkhia ziau leh, leitung mite suakta ta uh ci ei, na mawhna uh mai ei ci ziau leh hi thei e. Leitungah hong tuak kei zongin ah van tokhum mun pan, a omna mun pan na mawhna uh mai ei ci ziau leh hi. Leitungah hong pai tua Jesu Khrist ahihnate tawh tuni-in ah tha la kik a, tua Jesu Khrist a kisiasa khempeuh a bawlpha, a puahpha, a zunpha dingin ah hong pai tua Jesu Khrist hi. Topa sia, a kitatsa, i kifellowshipnate khempeuh, a kisiasa khempeuh a puahpha, a zunpha, a bawlpha dinga hong pai Jesu. Jesu Khrist i it banga itna tawh a kalsuan thu um mi mimal kim khat Tua itna sungah guai mawhna, mawhmaisakna um hi ei. A neu, a nuai-ah itna sungah mawhmaisakna um hi ei. Tampi tak amte sung pan bang gen nuam ka hiam cih leh, Lungdamna Johan a lian 8na sungah guai, pasal tawh a mawh laitak numei khat a gitloh dan uh mete, Farisai mite a thuduh dan uh, pasal tawh a mawh kim lai numei khat kaikhia in ah Jesu kiangah hong paipih uh hi. Moses i thukham dan hi leh suang tawh denlup ding hi ci-in ah Jesu kiangah hong paipih a, thukhen dingin ah sawl mawk e. Topa Jesu in thu a khenna tuni-in ah Jesu in mawh nei mi nu tungah thu khen het lo hi ei. Halleluiah. Mawh nei mi nu tungah thu khen loin, mawhna nei keng a ci penpen in deng masa un a cih ciang, a ham pen pan gelsim gelsim in a tawpna ah bei siangin tua mawh nei nu bek na cian lai hi ci. Jesu Khrist in lei a kuihkuih laitakin mawh nei nu bek a cian, a ettoh ciang mawh nei nu bek na cian lai a, tua mawh nei nu tungah Jesu Khrist in bang hangin a mawhna bawl na hiam ci-in a hang kan lo hi ei. Mawhna na bawl thaman tua tuak ni teh ci-in a dan pia lo hi ei Jesu in. A hang kan loin a dan pia lo hi ei i Topa Jesu in. Bang kammal zang hiam cih leh, ciah inla mawhna bawl nawn kei in ci hi. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Itna tawh maisak hi. Topa minthang ta hen. Guai, tukum 2025 kum sunga thupiang bang kha lai-a le, September kha kim, September, October tel lian nawn kei in tua kim a, Cherry Chris Moto tua a kithat pa, tua a zi Erika in bang ci ta? Mipi tampi tak mai-ah it cih taka it a pasal a thahsak pa Robinson, mete Tyler Robinson. A mawhna maisak ing ci-in a pulak zen hi ei. A tate zong lian nai lo, a tate neu lai tiltel mahmah mete. Mihing lam pan, mihingte na lengin tua zah in ah mite mawhna maisak hi guai, thu um mite. Nang le kei zong tukum 2025 Christmas i dawnna ah i maisak zawh loh a um khak leh tukum 2025 a lungdam bawl i dawn laitakin ah mawhmaisakna a pia kim ciat dingin ah Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Topa in maisak zawh loh mawhna nei lo hi ei. Halleluiah. Ei hi leng mihingten tua hong cih lawmlawm ci kha ding. Chiari a zi Erika munah um leng tidan pia vo ci ziau mai ding e aina. Capital punishment tawh a kithat ding pa hi ci ziau kha mai ding hang ei guai. Thu um mi hi hang maw? A it mahmah a pasal a thahsak hi mawk e. Ahi zongin ah mipi tampi tak mai-ah a mawhna maisak ing ci-in ah na pulak mawk hi. Tunin thu um mi nu le pa u le naute, kum tampi tak ahi zongin ah, mi i lawm i gualte tungah, i kim i paam midangte tungah, i kikholhpih lawmte, i zi i pasal tungah, i innkuanpihte tungah ahi zongin ah mawhna i kepcip, i maisak zawh loh mawhna i neih khak leh tuni-in ah Topa min tawh a maisak kim ciat dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. 2025 kum Christmas i dawn kumah i Topa in it tawp lo a hong it, i Topa itna bang itna nei-in ama mawhmaisak mah bangin ah mawhna a maisak thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa in mimal kim i nuntakna a thakin thupha hong pia ta hen. Guai, a nuai-ah, a thulu neu nuai-ah bang gen lai nuam ka hiam cih leh, galte nangawn a it dinga Topa in deih hi. Lungdamna Mate sungah na na gen hi guai. Na lawmte bek na it un, na pawlpite bek na it in ci lo hi, Salom pawlpite bek na it in ci lo hi ei guai. Na galte, nang langpan, ng langbawl na galte na tawm na it in ci hi. Topa in vaikhak hi, nu le pa u le naute. I galte tungah itna a lakkhia dingte hi hang. Halleluiah. I Topa Jesu in a galte a dingin ah thu ngetsak hi ei. Singlamteh tungah a kikhai laitakin ah bang kimu thei hiam cih leh, Lungdamna Luka a lian 23 a neu 34na sungah, Lungdamna Luka a lian 23 a neu 34na sungah i Topa Jesu in ah, Pa aw, amaute in bang hih, bang bawl ung cih thei lo ahih manin a mawhna uh na maisak in ci mawk e. Halleluiah. Tua Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua bang lungtang a nei kim ciat dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni-in nu le pa u le naute, tukum i dawn Christmas, i dawn lungdam bawl a suak naungek Jesu Khrist i neih bang lungtang a nei kim ciat thu um mite i theih nangin a thakin i kihanthawn hi. I nuntakna sungah lungngai kik le hangin ah, i Khristian nuntakna sungah nopna bekbek tawh kikalsuan lo hi guai. Haksatna zong kituak kha e, khasiatna zong kituak kha e, mite gensiat khawng tawh i khasiatsiat lai-a le nu le pa u le naute tuni-in ah ng zawn nuam ing. Topa maipha zong kik ni. A suak naungek Jesu khekhap a zui ding Khristian thu um mi, Khrist i a note, Christ note hi hang ei guai. Khristian nungzuite hi hang ei. I nungzuihpa, i makaipa Jesu Khrist i khekhap a zui nang le kei in tuni-in ah tua Jesu Khrist i nuntak bang, tua Jesu Khrist i nasep bang, tua Jesu Khrist i kiniamkhiat banga kiniamkhiat dingin ah Topa nang le kei in deih a, tua khit ciangin ah tua Jesu Khrist i itna neih bangin ah a nei dingin ah Topa nang le kei in telin, tua khit ciangin ah tua itna sungah i maisak zawh loh mawhnate a maisak dingin ah Topa in deih a, tua mawhna a maisak bek hi lo-in ah i galte na tawm, i lawmte mawhna, i kikholhpih, i kim i paamte mawhna ciang a maisak bek hi lo-in i galte nangawn a lawmbawl ding, i galte a dingin ah thu a ngetsak dingin ah Topa in tuni-in ah nang le kei in deih. Tuni-in ah Topa nang le kei in teel ahih manin thu um mi nu le pate tutung a diakdiakin ah kum tampi tak Christmas dawn hang ei, ahi zongin ah tukum i Christmas dawn in kum dang, kum tampi tak i dawn tawh kibangsak lo ding hang a, tuni a i gen i message te mangngilh loin i tapidaw nuntakna sungah, i Khristian nuntakna sungah a cing, hih Pasian kammal banga a nungta le Pasian deihna banga a kalsuan thu um mite i theih nangin a thakin ah i kihanthawn nuam hi. A tawpna penpen, a tawpna lamah kalsuan leng bang gen nuam hi hiam cih leh i Lai Siangtho simna mah bangin, Philippi a lian 2 a neu 5na 6na ah bang na na ci hiam cih leh, note in Jesu Khrih lungsim puakzia na nei un. Tua lungsim puakzia in Jesu Khrih in Pasian pianzia nei napi-in Pasian tawh a kizakim theih nadingin thatang hat thu a suang kei hi, ci. Topan minthanna tang ta hen. Guai thatang hat thu suang hi leh, dena a nungzuite in siampi lianpa nasempa a bil a satkhiatsak in ah, vantung a Pa kiangah kiko le vantung pan bang ci ta, vantung galkap hon 12 tuaksuk in ah, tuate a vat mai ding hi mawk e. Ahi hang Pasian ahihna thatang hat thu suang loin itna tawh kiniamkhiat in ah a maisak i Topa na na hi hi. Tua Jesu Khrist i lungsim puakzia na nei un ci mawk hi. Topan minthanna tang ta hen. Sawltak Paul lai-at hi guai. Tuni in ah tua Jesu Khrist i lungsim puakzia a nei thu um mite i theih nangin a thakin ah i kihanthawn hi. Tua ciangin ah a neu 7na sungah amah kiniamkhiat tawmzaw a nasem lim a hung puazaw hi. Mihing bangin amah hung kibawl a, mihing tektek mah a hung sun hi ci. Guai hih tengah a neu 7na ah bang na na ci hiam cih leh, amah kiniamkhiat tawmzaw a ci. Version dangte ah amah kihawmsak ci mete, amah Pasian ahihna hawmsak hi ci hi. Tua ciangin ah, thugen siam ci ni, scholar tampi takten, a khiatkikna ah Greek pana a khiatkikna kammal ah bang ci hiam cih leh, hih kiniamkhiat cih ei lai-a a ki-at pen amau, amah le amah bangmah lo kisuah ci hi guai. I Topa Pasian ahihna amah le amah bangmah lo hong suak. Hawm, empty himself mete, amah le amah a hawmpi a hong um. A vantung nopsakna, a vantung minthanna, Pasian ahihna, a hih theihna khempeuh kihawmsak hi mawk e. Selfish nei lo mete guai, ki selfish lo, kiphatsak a nungta lo. Hih thei ngei, Pasian hi ngei ci lo hi ei guai. Tuni in ah tua mah bangin ah a nungta dingin ah Topan ei teng teel ahihnate tuni in ah a thakin kihanthawn nuam hi hang. Tua ciangin ah a neu 8na sungah amah hung kiniamkhiat tawm a, singlamteh tung na tawh nangawn ah sih ding a ut hi ci hi. Guai, leitung ah hong pai in ah mawhna hong maisak ciang bek hi lo, itna hong lak ciang bek hi lo, sih ding na tawm teel i Topa hi mawk hi. Topan minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah it cih taka hong it i Topa hi. It tawp lo a hong it i Topa ahihnate phawkin tuni in ah nang le kei tualniam i kisak pen laitak na lengin ah ama hangin, ama hong kiniamkhiatna hangin ah tuni in ah nang le kei hong lamsang i Topa hi. Topan minthanna tang ta hen. Sia Kham Khual laibu at bang a le, Jesu khutma a cih sungah ka simkhakna bang ci hiam cih leh, a min ka lawhkhiat leh, na na correct kik unla. India mipil khat, Mangawadi a cih khat in ah bang ci hiam cih leh, Jesu Khrist Pasian kim lai mihing hung suahna panin mihing manphatna kiciantakin kimu thei hi ci. Jesu Khrist Pasian kim lai mihing ah hong pian, tua hangin ah mihingte nang le kei tuni in ah manpha hi hang. Topan minthanna tang ta hen. Nang le kei manphatna in Jesu Khrist hang hi a cihna hi mawk hi. Topan minthanna tang ta hen. Tua Jesu Khrist hangin ah a manpha nang le kei hi hang. Tua Jesu Khrist hangin ah nang le kei a manpha, nang le kei mi thupi hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin tuni nu le pa, u le naute, tukum 2025 kipat cilin ah Salom pawlpi i thubulphuh bang ei ta guai. Tankhiat kum i tangkhia nai hiam, nu le pa, u le naute? I tankhiat nai kei leh kal khat bekbek um lai ei, kal khat sungah tangkhia ni. I tankhiat khit leh zong i tannate mite lakah kilangsak semsem ni. Mawhmaisakna tawh tangkhia ni. Topan minthanna tang ta hen. Kiniamkhiatna tawh tangkhia ding hi hang guai. Itna lakin ah itna tawh tangkhia ding hi hang. Nu le pa, u le naute, tua ahih manin ah tukum 2025 kum i thubulphuh um mah bangin ah i tankhiat kum a tangkhia khinsaten i maban zom ni. A tangkhia nai lo i um khak a leh itna nei in ah i itnate mite lakah tangkhia a, khat le khat mawhna kimaisakin, tua khit ciangin ah kiniamkhiatna tawh Khristian nuntakna a nung i zuihpa, i makaipa Jesu Khrist i khekhap i zuih laitak ama kiniamkhiat banga a kiniamkhiat zo thu um mi mimal kim khat ciat i theih nangin Topan mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Worship makaite le music tumten mun la to hen la, den ciangin ah mipi dingding hang a, hun dom sang cih den a worship sunga i sak pen mete tua sa ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah Jesu Khrist in kiniamkhiatnate hangin ah nang le kei domsangna a ngah hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin tukum a suak naungek Jesu Khrist i dawnna ah nidang kum dang tawh kibangsak lo in ah tukum i khuavakte tangkhiasakin itna tawh tangkhia ni, mawhmaisakna tawh tangkhia ni. Thu um mi nu le paten midangte a dingin ah nungta dingin ah Topan deih ahih manin ah midangte a dingin ah nuntakna tawh a tangkhia thu um mi mimal kim khat ciat i theih nangin Topan mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Mipi i vekpi in ah dingto in ah hun dom sang Pasian min phatna la sa ding hang a, tua khit ciangin ah i vekpi in ah Topa kiangah ki-ap ni guai. Topa tukum in ah hong tangkhia zosak in, a beisa hun ah ka tan zawh lohnate hong maisak in, nang a dingin ah tangkhia nuam ing zang in ci-in ah mimal kim ki-ap khawm ding hi hang. na se le uh. Aw Topa Pasian aw, it tawp lo a hong it Topa nangmah na hih manin lungdamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. It tak khen lo mawhnei na tate hi mah ta se le uh, ka mawhnate uh ciamteh lo a hong maisak den Pasian na hih manin lungdamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Vanglian Topa, na minthang tawntung ta hen. Topa aw, tuni-in nangma kammal tawh ka kigenkhiat uh. Aw Topa Pasian aw, a gingkhia kammalte nungta in ah muibun henla, ka nuntakna sung vuah Topa, ka Khristian nuntakna sung vuah a nuntakpih thu um mi mimal kim khat ciat ka hih theih nangun, tuni-in a kituh khaicite a thakin thupha hong piaksak ta in. Hun khempeuh gualzawhna tawh nong makaih manin lungdamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Tuni sun hun biakpiakna a lui hih biakinn sungah hong pai thu um mi mimal kim khat ciat ahi zongin, Salom pawlpi a nai a gamla um thu um mite ahi zongin le online panin kikhawm mimal kim khat ciat tungah i Pa Pasian hong itna thupha, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho umpihna tonpihna thupha in tu le a tawntungin eite tawh hong umkhawm tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei, mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen.